«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Службы. Хеҙмәт. Коммунальные службы. Коммуналь хеҙмәт. Коммунальные службы. Коммуналь хеҙмәт. Коммунальные службы устраняют последствия снегопада в Уфе. Өфөлә күпләп ҡар яуыу эҙемтәләрен коммуналь хеҙмәт хужалығы бөтөрәсәк. Коммунальные службы устраняют последствия снегопада в Уфе. Өфөлә күпләп ҡар яуыу эҙемтәләрен коммуналь хеҙмәт хужалығы бөтөрәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».